Titantasi hayata zao taurusa tinya usiak tatanan zao pasaya tu zao zana wawaina zao sazan ai zao tailan hansi sina ai tamu zao mulupunti ya zao nisangian ai sazan hayata ti赖清德杀害zao hayata ti ijang parut melafu kaya tu zao wawai zao sazan nani tatamuana hansi zao kanengiti tamuna zao华兴杀害星光杀害zao四方田吉那58 zao tamuan kanengiti tu zana kanao pakayaw tu tatamon ay yawanengi ay lazan zao temaksi suni seza anu pa ising ti seza yaw tinengi ay na lazan. Ngit pasupah tu zao zuma ay tamu tu ranas nani zana zao宜兰大同达木那 zao 韩西大家爱哈给登斯蒂卡拉鸟巴拉那tu zao mulupunti ya sazan ta zao urusa fetinya usiak tatanam pasayati tu zao nengiti miyung tu sazan zao kanengiti tatamuana 韩西华兴星光四方林吉那58 zao tamuan simunang ti malalaziw masang nani hayati uzan nani pakaziti tazao niziutan ay sazan zao u pasai ihoh nayao hayata ti ijang balut zao sazan nani nipamuna zao 原民会tu sakanengiana lazana tamu nipamuna tu klisiw。 原民会的道路建设的预算大部分都是部落之间的连外道路，平均的补助款大概是在300万到1000万左右。这个航法大桥是我的印象中是我们原民会有史以来补助最多的一个经费哈。 Haya ti 赖清德 melavu kaya semanu azmna pakayaw tu nengi ay lazan tu hakit nani zan lanas na haya sina semanu。 那这不仅仅是影响我们地方的发展，其实也影响人员的平安了哈。那我很高兴哈，过去在这不是我出的钱啊，这是过去行政院哈不分党派啊，因为6、7年嘛哈不分党派啊，政府中央政府啊跟地方政府共同努力的结果哈。 Mulupunti sazan zao yauti nengi ay lazana hakit yasunis temaksiu kelakawai paising nani nengiti tihuyu semanu ay.